Amasapen tah a, tarik 10, July lhapa, kum 2021, short devotional sermon neikhom kit thei dinga hinkho damna eipeuva, hatchungnung Pa Pathen loupina le choi-atna ipeuvin ahi. Tuni nikho a ingaito khom diuvin, Pathen thingkong le lah kit tau hite ti hi ana seikhom utin, na ngaito khom u hite. Pansatna dingin, Chronicle khatna bung 13 chang 3. I Pathen thingkong chu eiho henga gapolut kit taute. Ajeh chu Saul nikho laiya patna hiche khu donlouva ikoipeh u ahitai. Hebrai bung 8 chang 10. Alungthim uva kachondan thupeh peng ting, chule alungsung uva kasut ding ahi. Chule keima amaho Pathen hing ting, amaho jong kamite hiding ahiuve. Pathen in athu isimdoh nau ichan chung cheh uva din mal eisompeh tauhen. Tunia iseinom pentah u chun, Pathen thingkong hi ipi hija, ipi dinga David in hibanga hi agelkhoh ham, ngaito hite sopite ho. Tuni in Leng David chu Pakai Pathen in leng dinga thao anu a, Hebron a laltouna ahin lolo a, laltouna ahin phudet tah chun, aman atup masat pentah, bol dinga agel masat pen chu ipi ham? Pathen thingkong chu chidang namdangte a kona gale lah kit ding chu ahi. Amasapen in Pathen thingkong hi ichan geiya thupi hitam Israel te dingin. Amahon Ebal molsanga danbu akisut lai chun alailung laitah uva Pathen thingkong chu ana koiyun ahi. Joshua bung 8 chang 33. Abana, Joshua bung 3 chang 15 na chu ve kit leu hen. Pathen thingkong pu a pang thempu hon ahung kijot tauva chun, vadung ahin pal uva chun, vadung chu lang ni akisoh in tolgo laiya lam ajot nauve. Abanin, Joshua bung 6 chang 11 le 12, chulai sese chu sim kit leu hen. Jericho khopi adelkhum uva chun thempu hon Pathen thingkong apouvin. Hiti chun, kulpi ana vel uvin, Pathen thahatna ana umpi jeh un, kulpi chu ana chimlhan, aoson in sagi vei avel jouva, ni sagi avel jouva chun, hiche Pathen thingkong umpina, Pakai umpina akilah phat chun, kulpi achimlhan, hiche khopi jong ana lut tauve. Hiche ho jouse hi ngaito leu hen, kidang tah hi Pathen thingkong natoh dan chun. Hitobang thahat tah dinga Pakai Pathen in Israel te aumpi vetsahna Pathen thingkong chu Saul lengpan nahsah in ana koi tapoi. Ammon mite, Amalek mite, gal a ana jou ta jongle, koi gal tampi ana jou jongle, Pathen thingkong adon talou jeh a, agelphah talou jeh in, alenggam, ahiloule, ama leng hina jong akilahpeh in, David khutna ahung chutai. David, Saul le David hi ngaito leu hen. Saul chu itobang hia, David chu itobang ham ihet soh kei diu ahi. Hijeh chun David hi kelngoi ching in, kelngoi ching chapang leng dinga thao kinu chu, lengpa dinga chu thaset umtah le lunghan umtah hithei ahi. Amavang Pathen in aumpi jing nau Pathen thingkong apeh, ami Israel te apeh chu lengpa Saul in adon a, anahsah talou jeh a, hichan geiya Pathen in aleng hina jong ana lahpeh ahitai. Hiche phat chun Hebron khopi a laltouna ahin lah lah a, alaltouna ahin lo lo chun, David in, I Pathen thingkong u chu gale lah tau hite, tia mipite, Israel mipi le thempu ho henga ana sei ahi. Hiche phat chun Pakai Pathen jong alunglhai mama jengin, hiche jeh chun Pakai Pathen chun Second Samuel bung 7 chang 16na chun, tun vang chu na insung le na gam chu tonsotna suhdet hitan tin, na laltouna chu tonsotna suhdet hiding ahi. Hallelujah, Pathen loupina chang hen. David in leng achan chana priority apeh chu, aman athupi pena agel chu, o, lenggam jong hilou, ama laltouna jong hilou, amite jong hilou, ama vang Pathen in aumpi jing nau, aphutchetna Pathen thingkong, chidang namdangte anga gamsunga um chu gale lah kit ding ti chu ahi. Ahin le lah tau chun Pathen jong alunglhai in, Pathen in a insung go hilou, agamsung go hilouvin, alaltouna jong tonsotna suhdet hita ding ahi tin Pathen in confirmation ahilouleh namdetna le assurance abol in ahi. Tuni nikho phat hin, ihinkho uva hi thil tampi bol ding inei uve, ahin vang ibol masat pen diu chu ipi ham tile, Pathen lunglhaina, Pathen lungdei a chon, Pathen lunglhaina hol ti pa hi ibol masat pen diu angai e. Pathen thingkong tulai a ipi ihisah tauvem? Thulhun thah khang ahi. O, Pathen thingkong Israel te dinga chun aloupi mama in, Pathen thingkong in ana umpi lou teng leu, amaho chu achauvun, ahilouleh chonsetna alhauvin, ahilouleh galmi jong ajou ji pouve. Tuna eiho dinga hi Pathen thingkong chu ipi hijam? Israel te lah a chu Pathen thingkong aum teng le, David in Hebron khopi a apohlut, Jerusalem a ahin pohlut tah chun, Pathen in, o, leng David jong alenggam akehlet pi kit in, alengtouna jong, alaltouna jong tonsotna phudet ahi. Tuni nikhon Corinth khatna bung 3 chang 16, nang le kei a dingin Pathen thingkong aum tapoi, amavang Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Ilungsung u hi Pathen thingkong ahi, Pathen chenna ahi. Ilungsung uva Pathen Lhagao achen hi ihet lou u ham? Hijeh chun Pathen Lhagao achen hi sumil pou hite. Anina in seidoh nom chu alungthim uva kachondan thupeh peng ting, chule alungsung uva kasut ding ahi. Chule keima amaho Pathen hing ting, amaho jong kamite hiding ahiuve. Hebrai bung 8 chang 10. Tunia hi Pathen thingkong sunga chu pahmum le, chuteng le, Mosi dan thupeh 10 ho hiche songpheng teni chu kikoi ahi tin, Leviticus lam chun imuvin ahi. Tunia hi, hiche Pathen thingkong chu ilungsung u itahsau ahitai. Hiche sunga hi Pathen in eipeh u ahinna thupha Bible, kipana thupha gospel, ahilouleh Pathen thutheng jouse hi ikoi uva, nitina hiche hi isim diu angaiye ti hi sopite ho chomcha khat a ikitilkhounau ahi. Pathen thingkong gale lah kit tau hite, tia Leng David in asei bangin, o, i insung uva, amasa a chu, kum masa ham, phat masa ham a chu, Pathen thu simlouna ahi a, maicham simlouna ahi a, taojingna insung ahilouva ahile, tunia konin Pathen thu simkhom u hitin, taojing u hitin, Pathen thu a kihoulim khom u hite ti hi chomcha khat na eiho dinga Pathen thingkong gale lah kit tau hite ti thusima kona eikihilnau ahi. Short devotional sermon ngailha jouse Pathen in mal eisom cheh tauhen. Amen.